sa nakariguan himsawon kukunin kaguran ang kumanarupot hadughan nagunadagan hakasing-kasing ang kagulanan ang gugma daw sugarin maharaw kamisay di nagsasarit anay magkani ano pa man hindi nga gugma kung lus ay pisat manipong makalilipay. Pag-abot waray nagot parang bahuay daw sugarin kanilig gining agugma hakasing-kasing ang gugma daw sugarin maharaw kamisay di nagsasarit